We on. Clasp your hands together, close your eyes. Arihi Om. Everyone, let us all stand as we join in opening prayer. We pray to Bhagavan Sadashivji to show his choicest blessings upon us as we pray. We chant Om Namah Shivaya. Arihi Om. Pavitresto Vaishnavyo Saviturvaha Prasavutvanamya Chetrena Pavitreena Surya Sarashmibhi Tasyate Pavitravate Pavitraputasya Jatkamaha Puneta Chekeyam Om Prithaviduttvaya Dhritaroka Devi Tvam Vishvanarata Tvam Chataryamam Devi Pavitram Kuru Chasanam Vashyat Harihi Om Apavitra Putrava Sarvavastangatopi Vahasmrit Pundrikakshasavyantaraha Suchihi Siddhi Bodha 3 times. Om Akash Veniganga Karmadhe Jane Punyatoyam Cha Sarvyadi Vinasham Vashan again. Achmanyam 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 Prati Grihitam. Ring finger. Yeah. Om Kushmule Stito Brahma Kush Madhe Jana Kushagro Trayo Deva Shankaro Deva Kush Astritam. Coins. Take a super. Okay. Super coin. Take your name in your mind. Everyone chant Om Shri Ganesh Ay Namaha. Om Shri Saraswatyay Namaha. Om Shri Guru Charan Kamale Bhyo Namo Namaha. Shri Ganeshaya Namaha, Shri Saraswatyaya Namaha, Shri Guru Charana Kamalebhyo Namo Namaha. Om Swasti na Indro Vradashavaha, Swasti na Bhukha Vishwavedaha, Swasti na Sariksho Arishtanemihi, Swasti no Brihaspatir Dadhato Prikadashamarutaha, Prishnimataraha Shubham Yavano Vedate Kujagmayaha, Agnijihva Manavaha, Surashakshasो विश्वेनो देवा अवसागमन्निहा भद्रं करदेभिः श्रीनुयां देवाः भद्रं पश्चिमाक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरङ्गैः सस्तनूभिः भूयसीमहि देवहितं जदायुः शतमिन्नो शरदोऽन्ति देवा चत्रानशक्राजरसं तनुना पुत्रासो शतपितरो भवन्ति मानोरिकतायुर्गन्तः अदितिर्ज्योरदितिरन्तरिक्षमदितिर्माता सपिता सपुत्रः विश्वे देवा अदितिः पञ्चजना अदितिर्जातमदितिर्जनित्वम् Om Dyoh Shantirantariksha Gum Shanti Prithvi Shantirapah Shantirabhadayah Shanti Vanaspatayah Shantir Vishvedeva Shanti Brahma Shanti Sarva Gum Shanti Shantireva Shanti Sama Shanti Sushanti Redhi Om Chato Yataha Samihase Tato No Abhayam Kuru Shannaha Kuru Prajabhyo Abhayam Naha Pashubhyaha Hari Om Gananam Tva Ganapati Gum Havamahe Priyanam Tva Priyapati Gum Havamahe Nidhinam Tva Nidhipati Gum Havamahe Vasunva Aham Jani Garbadhama Tvam Jasi Garbadhamma Om Gam Ganapataye Namaha Prince Vishwajanand Swami Ki Jai. Up on the first leaf, all the way to that side for Ganesh. Take another flowers. Pray to Adi Shakti Durga Devi Mata.
कृत आदिशक्ति दुर्गा देवी माता हरि ओम अम्बेम्बिके अम्बालिके नमान्यति कश्चन सशस्तश्वका सुभद्रिकां कापिवासिनीं सुशान्तिर्भवतु प्रेम से श्री आदिशक्ति माता की जय. Leave right next to that one. Please. Take another flower. We pray to Bhagavan Sri Vishnu. We ask of Bhagavan Sri Vishnu to guide and protect us, purify the area, and bless us. As we pray, we chant Om Vishnave Namaha. Hari Om. Keshavam Pundarekaksham Madhavam Madhusudnam Rukmini Sahitam Devam Vishnumavahayamyaham. Om Vishnavebhyo Namo Namaha. Prem se Shri Vishnu Bhagavan ki Jai. Next to that one. Take another flowers. Prem se Shri Vishnu Bhagavan ki Jai. Take another flowers. We pray to Surya Devata, the sun. We pray to the sun for divine energy. We chant the Gayatri mantra Om Bhurvasva Tat Saviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yona Prachodayat. Hari Om Adideva Namastubhyam Prasidha Mama Bhaskara Divakara Namastubhyam Prabhakara Namaste. Om Bhurvasva Tat Saviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yona Prachodayat. Prem se Boli Shri Suryanarayan Swami ki Jai. Leave on the water on the other side. Taylor. Take another flower. We pray to Nandikeshwar, the bull, the Vahana of Bhagwan Sada Shiv Shankarji. That's one who is also called Aganapati. We pray to Nandikeshwar. We chant Om Nandishwaraya Namah. Hari Om Ayam Gopriti Shri Kribida Sadat Mataram Puraha Pitaram Cha Prayansva Om Pretu Vaji Kani Kradanana Dadap Savaha Patva Bharanagni Purishamma Padyayusha Pura Vrishagni Vrisharnam Varana Pangarbhagum Samudriyam Agna Ayahi Vitaye. Om Bhadram Karnebih Shinuyam Devah Bhadram Pashimaksh Dhirijatraha Sthirairangai Stushnovagum Sastanubih Buyashe Mahide Mahitang Jadayo. Om Bhadro no Agni Rahuto Bhadraratihi Subhaga Bhadro Adhvaraha Bhadrahuta Prashastayaha. Prem se Shri Nandishwar ki Jai. Lastly, like the diya. We offer water, start from the first leaf 3 times and all of them. Hari Om Ganga Jalam Samanityam Suvarna Kalasodritam Tajjale Astapito Deva Jalasnanam Samarpyami. Om Ambembike Ambalike Namanayati Kaschan Sasastashvaka Subhadrikam Kapirvasnim Sushantir Bhavatu. Om Siddhi Buddhi Saitaya Shriman Mahaganadhipataye Namaha. Of Panchamrit. Om Payodari Samchaiva Madhushar Sharkaranvitaha Panchamritam Mayamitam Snanartam Pratigrihitam. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Durgaye Namaha. Om Vishnavibhyo Namo Namaha. Om Suryaya Namaha. Nandishwaya Namo Namaha. Prem se Bole Shri Vishnu Bhagavan ki Jai. Om one time for everyone. Om
गंगाजलं समानित्यं सुवर्णाकलशोधृतं तच्जले स्नापितो देव जलस्नानं समर्पयामि। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमः शिवाय। One cup and bowl for each. Ved Sukta Samayukta Yajna Sama Samanvita Sarvavarna Prade Deva Vastradanam Samarpyami। Om Namo Bhagavate Vasudevaya Govindaye Namo Namaha। Om Yajjopavitam Paramam Pavitram Prajapateryam Sahajam Purastat Ayushamagram Pratimunja Shukram Yajjopavita Balamastu Tejaha। Om Gam Ganapataye Namaha। Om Adi Shakti Mataye Bhyo Namo Namaha। Om Vishnave Bhyo Namo Namaha। Yajjopavitam Samarpyami। Om Lakshmi Narayanaye Bhyam Namaha। Maheshwaraya Bhyam Namaha। Hiranyagarbhabhyam Namaha। Om Siddhi Buddhi Sahitaya Shriman Maha Ganadhipataye Namaha। Om No, I think so. Om Shri Khandam Chandanam Divyam Gandhare Sumanoharam Vileparam Surashishta Chandanam Prati Grihyataam। Om Namo Bhagavate Vasudevaya Govindaye Namo Namaha। Shri Khandam Chandanam Divyam Gandhadaya Sumanoharam Vilepanam Surashishta Chandanam Pratigrihitam। Om Gam Ganapataye Namaha। Om Ambe Ambike Malike Namanayati Kaschan Sasastashvakaha Subhadrikam Kampilvastim Sushantir Bhavatu। Om Gam Ganapataye Namaha। Om Gandadvara Duradarshan Nityapushtam Karishni Ishwarim Sarvabhutanam Tamihopam Vaye Shriyam। Om Haridra Sarvavarnagyam Sarvashobhagadayani Sarvanakarmokshaye Devitam Haridradanam Samarpayami। Om Gam Ganapataye Namaha। Om Gaurima Vahayami Stapayami Pujyami Haridradanam Samarpyami। Om Sinduram Saubharaktam Saubhagyam Premardhanam Sinduram Mokshamay Chaiva Sinduram Danam Samarpyami। Shri Ganeshambikabhyam Namaha। Uma Maheshwaraya Bhyam Namaha। Vani Hiranyagarbhabhyam Namaha। Lakshmi Narayanaye Bhyo Namo Namaha। Sinduram Danam Samarpayami। Om for Ganesh Gam Ganapataye Namaha। Durvadanam Samarpayami। Krandat Krandat Prarohanti Paruka Parukaspari Evano Dhruve Pratanu Sahasrena Shatena Cha। Om Krandat Krandat Prarohanti Paruka Parukaspari Evano Dhruve Pratanu Sahasrena Shatena Cha। Om Suryaya Namaha। Om Chandramaya Namaha। Om Mangalaya Namaha। Om Buddhaya Namaha। Om Brihaspatya Namaha। Om Shukraya Namaha। Om Shanishwaraya Namaha। Om Rangahave Om Kanketave। Om Namo Bhagavate Vasudevaya। Om Namah Shivaya। Om Nagendra Haraya Trilochanaaya Bhashmangaragaya Maheshwaraya Nityaya Shuddhaya Digambaraya Tasmai Nakaraya Namah Shivaya। Om Namah Shivaya। Mandakini Salila Chandana Charchitaya Nandishwar Pramatanath Maheshwaraya Chandrakraveshwar Nalochanaya Tasmai Makaraya Namah Shivaya। Om Vanaspati Rasodbhuto Gandhaksho Ganatamam Arge Sarvadevo Nam Dhupoyam Grati Grihyatam। Om Vanaspati Rasodbhuto Gandhaksho Ganatamam Arge Sarvadevo Nam Dhupoyam Grati Grihyatam।
Ano po ba? May na pa. Ready? Do RT 5 times. Harihi Om Adham Chavani Samyuktam Mahinayo Hitanyam Deepam Vihami Desham Kailokyati Rapaham. Ganganavataya Namaha Deepananam Samyami. Ha? Ito. Mama na nila. Just take a little bit off of everybody. Hari Om Shakrakadhyakadyani Thadichi Gritani Cha Aharam Raksha Bhojanam Cha Niveditam Samarpyami Shri Ganesh Gauri Pujanam Shri Suryadi Navradita Pujanam Shri Vishnu Bhagavan Pujanam Niveditam Samarpyami. One time for everyone now. Om Ganga Janam Samanityam Suvarnatal Sudritam Tacharaya Snapito Deva Jalastanam Samarpyami. Om Idam Phalam Maya Devam Sthapitam Purudastvam Tename Sakapre Janmani Janmani Shri Ganesh Gauri Pujanam Durga Devi Mata Pujanam Shri Suryadi Nogradevataye Bhyo Namo Namaha Niveditam Samarpyami. Take some of this off of future. Om Lavam Kampur Sanyuktam Tambulam Surpujitam Pratyagrihana Devesham Mama Saukya Vivardamam. Om Shri Ganeshambikabhyam Namo Maheshwarayabhyam Namo Vani Hiranyagarbhabhyam Namo Lakshmi Narayanaybhyo Namo Namaha. Pungi Phalam Danam Tambulidanam Samarpyami. Om Gam Ganapataye Namaha. Everyone say it. Om Lavam Kampur Sanyuktam Tambulam Surpujitam Pratyagrihana Devesham Mama Saukhyadvardam Shri Ganesham Vikabhyam Namaha. Uma Maheshwarayabhyam Namo Vani Hiranyagarbhabhyam Namaha Lakshmi Narayanaybhyo Namo Namaha. Om Hiranyagarbha Samavartatagre Hema Bije Vivavacha Ananta Punya Phal Padakshame Shanti Padakshame Namo Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Suryaya Namaha. Om Nandishwaraya Namaha. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Prem Shri Gajanan Swami Ki Jai. Let us all stand and gather around the lingam as we join in Shiv Puja. Take the flowers. We pray to Bhagavan Sadashivji. Let us all begin by chanting Om Namah Shivaya. By chanting the 5-syllable mantra Om Namah Shivaya, we receive the blessings of Bhagavan Sadashivji. So as I tell you all the different things to offer
And as the puja is going on, you will all chant Om Namah Shivaya continuously, alright? Yeah. Okay. Let us all chant Om Namah Shivaya. Louder. Om Namah Shivaya. Alright. Om Namaste Rudramanya Vautata Ishave Namaha Bahuvyamute Namaha Jai Nityam Mahesha Prasad Giriribam Charu Chandravatam Samratna Kalpo Jalanga Parishumrika Paraviti Hastam Prasannam Padmasinam Samadasudam Namargana Vairagritim Masanam Vishwavadam Vishwandam Nikhilvai Hardam Panchavakram Trinetram Bolo Shri Umapati Mahadeva Ki Jai. Offer Nilingam. Om Shri Bhagavate Shri Samba Sada Shivaya Namaha Dhyanarte Bilvapatram Samarpyami. No, touch the lingam with two hands. Hari Om Trambakam Yajamahe Sugandim Pushtivardhanam Urvarukamiyo Vandanam Mitrumukshivamritat Agachama Bhagavat Devas Ane Chatra Stira Bhava Yavat Pujam Karishyaham Tavatvam Sanidho Bhava Shri Bhagavate Shri Samba Sada Shivaya Namaha Avahanate Pushpam Samarpyami. Om Om Yate Rudra Shiva Tanura Ghora Papakashini Taya Nastanva Shantamaya Girishantavi Chakashihi Anekaratna Samyuktam Nanamani Ganadvitam Idam Hemamayam Divyam Asanam Prati Grihyatam. Shri Bhagavate Shri Samba Sada Shivaya Namaha Asnarte Bilvapatram Samarpyami. Om Panchamrit. Payodadhikritam chaiva madhucha sharkaranvitaha Panchamritam maya nitam snanartam pratigrihyatam. Om Shri Samba Sada Shivaya Namaha Panchamritam snanam samarpyami. Water. One time. Om Adhyavojatadhikta Pratamo Devyo Bhishaka Ahishcha Sarvan Jambho Yantal Savascha Yatu Dhanye Dharachi Parasuva. Hari Om. Milk. Om Aso Yastamro Aruna Uta Babruho Sumangalaha Yechaina Ghum Rudra Abhito Dikshu Tritaha Sahasra Shovaishagum Heda Imahe Mandakinyastu Yadavari Sarvapapaharam Shubham Tadidam Kalpitam Deva Snanatam Pratigrihyatam. Shri Bhagavate Shri Samba Sada Shivaya Namaha. Snanyam Jalam Samarpyami Snanante Achmanyam Jalam Samarpyami. Om Payah Prithvyam Paya Aushadhishu Payo Divyantariksha Payodaha Payaswatihi Pradishaha Santumahyam. Kamadenu Samudbhutam Sarvesham Jivanam Param Pavanam Yajna Hetuscha Payah Snanaya Grihyatam. Dahi Shri Bhagavate Shri Samba Sada Shivaya Namaha Payasnanam Samarpyami. Payasnanante Shudhodaka Snanam Samarpyami. Shudhodaka Snanante Achmanyam Jalam Samarpyami. Om Dhadi Kravno Akarisham Jishno Rashasa Vajinaha Surabino Mukhakaratpra Ayushetarishat Payasastu Samudbhutam Madhuramnam Shashi Prabham Dadhyanitam Maya Deva Snanartam Pratigrihyatam. Shri Bhagavate Shri Samba Sada Shivaya Namaha. Dhadi Snanam Samarpyami. Dhadi Snanante Shudhodaka Snanam Samarpyami. Shudhodaka Snanante Achmanyam Jalam Samarpyami. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om
ॐ घृतं ममीक्षे घृतमस्य योनिर्घृते शितो घृतमं वस्य धामानुष्वधमा वह मादय स्वाहा कृतं दृशव वक्षीहव्यं नवनीत समुत्पन्नं सर्वसन्तोषकारकं घृतं तुभ्यं प्रदास्यामि स्नानार्थं प्रतिगृहीतां श्री भगवते सांब सदाशिवाय नमः। घृतस्नानं समर्पयामि घृतस्नानान्ते शुद्धोदकस्नानं समर्पयामि शुद्धोदकस्नानान्ते आचमनीयं जलं समर्पयामि। ॐ नमः शिवाय शुभं शुभं कुरु कुरु शिवाय नमः। ॐ ॐ मधुफातारितायते मधुक्षरन्ति सिन्धवः माधीर्नः सन्तो दशदिः मधुनक्तमुतोषसो मधुमत्पार्थिव गुम्रजः मधुद्यौरस्तु नः पिता मधुमानो वनस्पतिर्मधुर्मा अस्तु सूर्यः माधीर्गावो भवन्तु नः पुष्परेणु समुत्पन्नं सुस्वादु मधुरं मधु तेजः पुष्टिकरं दिव्यं स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम्। श्री भगवते सांब सदाशिवाय नमः। मधुस्नानं समर्पयामि मधुस्नानान्ते शुद्धोदकस्नानं समर्पयामि। ॐ अपाघुं रसमुद्भयसाघुं सूर्ये सन्तघुं समाहितम् अपाघुं रसस्य यो रसस्तं वो गृह्णां यूतमामोपयां गृहे तो सिंग्रायत्वा जुष्टं गृह्णां येष ते योनिरिन्द्राय त्वा जुष्टमम्। ॐ नमः शिवाय शुभं शुभं कुरु कुरु शिवाय नमः। इक्षुसार समुद्भवतां शर्करां पुष्टिनां शुभां मलापहारिकां दिव्यां स्नानार्थं प्रतिगृह्यतां श्री भगवते सांब सदाशिवाय नमः। शर्करा स्नानं समर्पयामि शर्करा स्नानान्ते शुद्धोदक स्नानं समर्पयामि शुद्धोदक स्नानान्ते आचमनीयं जलं समर्पयामि। ॐ नमः शिवाय शुभं शुभं कुरु कुरु शिवाय नमः। ॐ अघुंशुनाते अघुंशुः पृषत्तां पुरुषा पुरुः गन्धस्ते सोममवतो मदाय रसो अच्युतः मलयाचल सम्भूत चन्दनेन विमिश्रितम् इदं गन्धोदक स्नानं कुङ्कुमाक्तं नो गृह्यतां श्री भगवते सांब सदाशिवाय नमः। गन्धोदक स्नानं समर्पयामि गन्धोदक स्नानान्ते आचमनीयं जलं समर्पयामि। ॐ नमः शिवाय शुभं शुभं कुरु कुरु शिवाय नमः। ॐ शुद्धबालः सर्वशुद्धबालो मणिबालस्तु आशिनाः श्वेतः श्वेताक्षोरूढस्ते रुद्राय पशुपतये कर्णायामा अवलिप्ता रौद्रा नभोरूपाः पार्जन्याः शुद्धं यत् सलिलं दिव्यं गङ्गाजलसमं स्मृतं समर्पितं मया भक्त्या शुद्धस्नानाय गृह्यतां श्री भगवते सांब सदाशिवाय नमः। शुद्धोदक स्नानं समर्पयामि शुद्धोदक स्नानान्ते आचमनीयं जलं समर्पयामि। Abhishekam. We'll now start Abhishekam where we will be offering the milk on the Shivlingam. At this time we will be ringing the bell. Everybody will ring whatever bell is near to them as everyone else will offer the milk on the lingam until the puja is done.
Begin ringing the bells. Om Namah Shivaya. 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 Om Namaste Rudramanyavauto Naishare Namaha Bhagyamyamute Namaha Yate Rudra Shiva Tanura Ghora Papakashini Kayana Sarva Shantamaya Giri Shantavi Chadashahi Yami Shungiri Shantahaste Virishyastavi Shivam Giri Pratam Kurumahi Mumsi Purusham Jara Shivena Vajasatva Girishacha Vadamasi Yatanaha Sarvami Jagadayakshmaha Vumsu Manasa Asna Bhojadadhivakta Prathamodayyo Dhisha Ahishta Sarvanjam Bhayan Sarvasya Yatu Dhanyo Dharachi Parashuva Asoyastamro Karunanta Bhadruhu Sumangala Yechaina Gumrudra Abhito Dikshushika Sahasrasho Vaisha Bhumveda Imahe Asoyo Sarpati Ninajivo Vidohita Usenam Gopa Advishana Advishana Darshaya Vishto Mridayatinaha Namastu Nilagivaya Sahasrashaya Nirushe Adhore Asya Satvanoham Tejyokaram Namaha Pramundra Dhanvannasvaram Upayoranyo Jyomayasha Te Hastakishavaha Parata Bhadavovapa Vidyam Bhanoho Kapardino Vishanyo Parnava Uda Anishanasya Ya Ishava Abhurasya Vishangari Yate Ekaramirutam Aste Vabhuvate Anu Tayasman Vishwatastva Mayasya Maya Paripuja Parite Anvaro Eti Asman Vrinattu Vishwataha Atoya Ishudhi Savare Asmani Dhitama Avartatya Dhanushtabhum Sahasraksha Shakishide Nishirya Shayana Mukhajivodama Sumana Bhava Namasta Ayurvayana Sanakaya Krishnave Arohamukate Namo Bhavyam Tava Dhanvane Om Mano Mahantamutamano Bhattam Mana Akshantamutamana Akukshitam Mano Vivihitaram Motamataram Manaha Priyal Sango Rudra Nivikaha Manastoke Tanaye Mana Ayushi Mano Bhoshu Mano Ashveshu Ririkaha Mano Viram Rudra Bhamino Divahi Havishmanta Sadamitwavamahe Shri Bhagavate Samba Sadashivaya Namaha Mahadhisheka Snanante Achmanyam Jalam Samarpayami Om Nagendraharaya Tulodhanaya Bhasmangaragaya Maheshwaraya Nityaya Shuddhaya Digambaraya Tasmai Nakaraya Namah Shivaya Mandakini Saila Chandana Charpitaya Nandishwar Pramatanath Maheshwaraya Mandara Pushpa Bahu Pushpa Supuritaya Tasmai Nakaraya Namah Shivaya Shivaya Gauri Varnabha Vrinda Suryaya Daksha Varnashakaya Shri Nilakantaya Vrishabhadaya
शिकाराय नमः शिवाय वशिष्ठ कुम्भोद्भव गौतमार्य मुनीन्द्रदेवार्चितशेखराय चन्द्रार्कवैश्वार्कलोचनाय तस्मै वकाराय नमः शिवाय ॐ यक्षास्वरूपाय जटाधराय पीनाकहस्ताय सनातनाय दिव्याय देवाय दिगम्बराय तस्मै यकाराय नमः शिवाय ॐ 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 त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव वन्दनान् निर्मुक्तिमामृतात् नमामि शमीशाननिर्वाणरूपं विभुं याततं ब्रह्मवेदस्वरूपं निजं निर्गुणं निर्विकल्पं निरीहं चिदाकाशमाकाशवासं वदेहं निराकारमोङ्कारं गुणं तुरीयं गिराज्ञानगोपीतमीशं गिरीशं करालं महाकालकालं कृपालं गुणागारसंसारकारं नतोऽहम् तुषारादिसङ्काशगौरं गभीरं मनोभूतकोटिप्रभाश्रीशरीरं पुरन्मौलिकल्लोलिनी चारुगङ्गा रसद्भाववालेन्दुकण्ठे भुजङ्गा शरत्कुण्डलं भूसुनेत्रं विशालं प्रसन्नाननं नीलकण्ठं दयालं मुराधीशचर्मामरं मुण्डमालं प्रियं शङ्करं सर्वनाथं भजामि प्रचण्डं प्रकृष्टं प्रगल्भं परेशम् अखण्डं अजं भाङ्कोटिप्रकाशं त्रयशूलनिर्मूलनं शूलपाणिं भजेऽहं भवानीं पतिं भवगम्यं कलातीतकल्याणकल्पान्तकारी सदा सजनानन्ददाता पुरारी चिदानन्दसन्दोहमोहपहारी प्रसीद प्रसीद प्रभो मन्मतारि दयावधुमानाथपादानविन्दा भजन्ति हलोके परिवानराणा न तावत् सुखं शान्तिसन्तापनाशं प्रसीद प्रभो सर्वभूताधिवासं न जानामि योगं जपं नैव पूजां नतोऽहं सदा सर्वदा शम्भुतुभ्यं जराजन्मदुःखोगतातप्यमानं प्रभो पाहि आपन्नमामीश शम्भो श्रीरुद्राष्टकं प्रोक्तं पुत्रेण हर्षोषये ये पठन्ति न भक्त्या तेषां शम्भो प्रसीदतीति श्री स्वामी तुलसीदासकृतं श्रीरुद्राष्टकं सम्पूर्णम् ॐ नमः शिवाय भगवते श्रीसाम्बसदाशिवाय नमः महाभिषेकस्नानान्ते आश्मन्यं समर्पयामि सदाशिवाय नमः महाभिषेक स्नानान्ते आचमनीयं जलं समर्पयामि ओम नमः शिवाय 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 ओम नमः शिवाय
Om Namah Shivaya, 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 Namah Shivaya, Om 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 Namah Shivaya. Om Trambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivardanam Urvarukamiv Vandanam Mriturmokshimamritat. Om Namah Shivaya. प्रेम से बोले श्री उमापति महादेव की हर हर महादेव। Just don't mess me up. As we have completed Abhishekam, we'll get some volunteers to help wash the lingam. As we wash the lingam, anybody want to sing bhajan? Gloria? We're gonna help me? नमो महादेव शंभो, नमो सदाशिव। जय भुवनेश्वर, जय शिव शंकर। नमो महादेव शंभो, नमो सदाशिव। जय परमेश्वर, जय भुवनेश्वर, जय शिव शंकर। भवानी शंकर, उमा महेश्वर, गिरिजा शंकर। भवानी शंकर, उमा महेश्वर, गिरिजा शंकर। जय प्रलयंकर, जय पीतांबर, जय शिव शंकर। नमो महादेव शंभो, नमो सदाशिव। जय परमेश्वर, जय भुवनेश्वर, जय शिव शंकर। नमो महादेव शंभो, नमो सदाशिव। जय परमेश्वर, जय भुवनेश्वर, जय शिव शंकर। हर हर महा
सुख बरने कर जय शिव शंकर नमो महादेव शंभो नमो सदाशिव जय परमेश्वर जय भुवनेश्वर जय शिव शंकर पार्वती शंकर गंगा जटाधर करुणा शंकर पार्वती शंकर गंगा जटाधर करुणा शंकर नीलकंठ धर अखिलेश्वर धर जय शिव शंकर नमो महादेव शंभो नमो सदाशिव जय परमेश्वर जय भुवनेश्वर जय शिव शंकर जय शिव शंकर नटराज सुंदर हर हर शंकर जय शिव शंकर नटराज सुंदर हर हर शंकर जय डमरूवर जय कैलाश्वर जय शिव शंकर नमो महादेव शंभो नमो सदाशिव जय परमेश्वर जय भुवनेश्वर जय शिव शंकर नमो महादेव शंभो नमो सदाशिव जय परमेश्वर जय भुवनेश्वर जय शिव शंकर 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 जय शंकर भोले सब देवों में देव निराले जय बम बम भोले जय शिव शंकर जय शिव शंकर जय शंकर भोले सब देवों में देव निराले जय बम बम भोले महादेव तुमने ही तो सब देवों का संताप हरा सागर मंथन में निकला विष तूने अपने घंट धरा इसलिए हर प्राणी तुझको नीलकंठ बोले सब देवों में देव निराले जय बम बम भोले जय शिव शंकर जय शिव शंकर जय शंकर भोले सब देवों में देव निराले जय बम भोले जय शिव शंकर जय शिव शंकर जय शंकर भोले सब देवों में देव निराले जय बम बम भोले जय शिव शंकर जय शिव शंकर जय शंकर भोले सब देवों में देव निराले जय बम बम भोले शेष तुम्हारी गंगा मैया चंद्रशिखर पे सोहे तन पे सर पे बिछरते रहते भक्तों के मन मोहे उसको कैसा कष्ट जगत में नाम तेरा जोले सब देवों में देव निराले जय बम बम भोले जय शिव शंकर जय शिव शंकर जय शंकर भोले सब देवों में देव निराले जय बम बम भोले जय शिव शंकर जय शिव शंकर जय शंकर भोले सब देवों में देव निराले जय बम बम भोले जय बम बम भोले जय बम बम भोले
शंभो महादेवा शिव शंभो महादेवा गंगाधरा शिव गंगाधरा गंगाधरा शिव गंगाधरा गंगाधरा शिव गंगाधरा गंगाधरा शिव गंगाधरा गौरी प्रिया शंकरा शिव गौरी प्रिया शंकरा शंभो महादेवा शिव शंभो महादेवा हर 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 महादेव हर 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 महादेव हर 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 महादेव हर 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 महादेव गंगाधरा शिव गंगाधरा गंगाधरा शिव गंगाधरा गौरी प्रिया शंकरा शिव गौरी प्रिया शंकरा शंभो महादेवा शिव शंभो महादेवा हर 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 महादेव हर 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 महादेव हर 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 महादेव हर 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 महादेव प्रेम से वृषभापति महादेव की जय। ॐ गंगाजलं समानित्यं सुवर्णाकृसुधृतं तच्चले स्नापितो देव जलस्नानं समर्पयामि श्री सांब सदाशिवाय नमः जलस्नानं समर्पयामि। We place the dhoti on the Shivlinga. Hari Om Namah Shivaya Om Trayambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivardhanam Urvarukamiva Vandanan Mriturmokshemamritat Om Namah Shivaya. We place the dhoti. Hari Om Asoyo Vasarpati Dhiragrivo Vilovita Utainam Gopa Adrishranna Drishanno Daharyaha Sadushta Mridayanti Naha Shita Vatoshna Santranam Lajjaya Rakshanam Param Dehalankaranam Vastram धृत्वा शांतिं प्रयच्छ मे श्री भगवते सांब सदाशिवाय नमः। वस्त्रं समर्पयामि वस्त्रान्ते आचमनीयं जलं समर्पयामि। ॐ वेदसुक्ता समायुक्ता यज्ञसामा समन्विता सर्ववर्ण प्रदे देव वस्त्रदानं समर्पयामि। शीतवातोष्णसन्त्राणां लज्जाया रक्षणं परं देहालङ्करणं वस्त्रं धृत्वा शान्तिं प्रयच्छ मे भगवते श्री सांब सदाशिवाय नमः। वस्त्रं समर्पयामि वस्त्रान्ते आचमनीयं जलं समर्पयामि। ॐ नमः शिवाय। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव वन्दनान् मृत्युर्मुक्षिमामृतात्। ॐ नमः शिवाय। शुभं शुभं कुरु कुरु शिवाय नमः। ॐ नागेन्द्राराय त्रिलोचनाय भस्मांगरागाय महेश्वराय नित्याय शुद्ध्याय दिगंबराय
तस्मै नकाराय नमः शिवाय। बोलो बापति महादेव की। ओम नमोस्तु नीलग्रीवाय सहस्राक्षाय मीडुषे अतोये अस्य सत्वादो हम तेभ्योतरं नमः। नवभिस्तन्नोभिर्युक्तं त्रिगुणं देवतामयम् उपवीतं मया दत्तं गृहाण परमेश्वरं श्री सांब सदाशिवाय नमः। यज्ञोपवीतं समर्पयामि यज्ञोपवीतान्ते आचमनीयं जलं समर्पयामि। चन्दन हरि ओम प्रमुञ्च धन्वनस्त्वमुभयोरार्योर्झों याश्चते हस्तैषवः पराता भगवो वप श्रीखण्डं चन्दनं दिव्यं गन्धाक्षं सुमनोहरं विलेपनं सूर्यश्रेष्ठ चन्दनं प्रतिगृह्यतां भगवते श्री सांब सदाशिवाय नमः। गन्धानुलेपनं समर्पयामि। भस्म आश ओम नमः शिवाय। शुभं शुभं कुरु कुरु शिवाय नमो। ओम प्रसद्य भस्मना योनिम पश्च पृथिवीमग्ने सभुं सृज्य मातृभीष्वं ज्योतिष्वान् पुनरासदः सर्वपापहरं भस्मं दिव्य ज्योति समप्रभं सर्वक्षेमकरं पुण्यं गृहाण परमेश्वर श्री भगवते सांब सदाशिवाय नमः। भस्म समर्पयामि। ऑफर राइस। ओम व्रीहयश्च मे यवाश्च मे माशश्च मे मेतिलाश्च मे मुदग्नाश्च मे खलावाश्च मे प्रियंगवश्च मे नवश्च मे श्ययामाकाश्च मे नीवाराश्च मे गोधूमाश्च मे मसूराश्च मे यज्ञेन कल्पताम् अक्षताश्च सुरश्रेष्ठ कुंकुमाक्ताः सुशोभिताः मया निवेदितां भक्त्या गृहाण परमेश्वर। फ्लावर्स हरि ओम। ओम विद्यं धनुः कपर्दिनो विशल्यो बाणवाः उत अनेशनस्य या ईशव अभूरस्थो निषङ्गदिः माल्यदीनि सुगन्धीनि माल्यत्यादीनि भक्तितः मया हृतानि पुष्पाणि गृहाण परमेश्वर भगवत श्री सांब सदाशिवाय नमः। पुष्पमालां समर्पयामि। बेली ओम नमो बिल्मने च कवचिने च नमो वर्मिणे च वरुधिने च नमः श्रुताय च श्रुतसेनाय च नमो दुन्दुभ्याय चाहनन्याय च त्रिदलं त्रिगुणाकारं त्रिनेत्रं च त्रिदायुधं त्रिजन्म पापसंहारं बिल्वपत्रं शिवार्पणम्। ओम नमः शिवाय। ओम कांडात् कांडात् प्ररोहन्ति परुका परुकस्परि एवानो दुबे प्रतनो सहस्रेण शतेन च दुर्वांकुरान् सुहरितान् अमृतान् मंगलप्रदान् आनीतान् स्तव पूजार्थं गृहाण परमेश्वर श्री सांब सदाशिवाय नमः। दुर्वांकुरान् समर्पयामि। ओम
ॐ नमः शिवाय शुभं शुभं कुरु कुरु शिवाय नमः ॐ याते हेतिर्मरुदृष्टा हस्ते बभूवते धनुः तयास्मान् विश्वातस्त्वमयक्ष्माया परिभुज वनस्पतिरसोद्भूत गन्धाक्ष्यो गन्धपुतमम् अर्घ्येया सर्वदेवोनां धूपोऽयं प्रतिगृह्यतां श्री भगवते साम्ब सदाशिवाय नमः धूपदाग्रापयामि आरती ॐ परिते दन्वनो हेतिरस्मान् गृणक्तो विश्वतः अतो य इषुभिस्तवारे अस्मनि धेहि तत्त्व साझं च वर्ति संयुक्तं वह्नीनायोजितन्यं दीपं गृहादेवेश त्रैलोक्यातीरापहम् ॐ श्री भगवते साम्ब सदाशिवाय नमः दीपं दर्शयामि ॐ नमः शिवाय बोलिए महापति महादेव की प्रसाद ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम अवतस्य धनुष्टभुं सहस्राक्षशतेषु दहे निशीर्य शल्याना मुखाशिवो नः सुमना भव शर्कराकाण्डखण्ड्यानि दधि क्षीरघृतानि च आहारं भक्ष भोजनं च निवेदितं प्रतिगृह्यताम् ॐ नमः शिवाय भगवते साम्ब सदाशिवाय नमः नैवेद्यं निवेदयामि ॐ प्राणाय स्वाहा ॐ अपानाय स्वाहा ॐ ज्ञानाय स्वाहा उदानाय स्वाहा ॐ समानाय स्वाहा नैवेद्यान्ते ध्यानं ध्यानान्ते आचमनीयं जलं समर्पयामि मध्ये पानीयं जलं समर्पयामि उत्तरापोषणं मुख प्रक्षालनार्थं हस्त प्रक्षालनार्थं च जलं समर्पयामि श्री लिंगम ॐ नमः शिवाय शुभं शुभं कुरु कुरु शिवाय नमः ॐ दम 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 रुभजे दम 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 रुभजे भोलेनाथ शिव शंभो भजे भोलेनाथ शिव शंभो भजे दम डम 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 रुभजे दम डम दम डम दम रुभजे भोलेनाथ शिव शंभो भजे गण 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 घंटा भजे गण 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 घंटा भजे बुद्धिमानी की बास्केट भोलेनाथ शिव शंभो भजे anybody have five money don't have five yet Hari Om Namah Shivaya Shivam Shivam Kuru Kuru Shivaya Om Namo Prasadam Om Nagendraharaya Trilochanaya Bhashmangaragaya Maheshwaraya Nityaya Shutyaya Digambaraya Tasmai Nakaraya Namah Shivaya Om Namah Shivaya Om Nakinī Sarvajandara
विश्वङ्गमसाशनादरे अभि तस्माद् विराट जायद्विराजो अधिरूपास जातो अत्यरीच पश्यद्भूमिमतो पुरः यत्पुरुषेण हविषादेवायगवरवतन्वत वसन्तो अस्यासीराजं भीष्मानिदुमः शररविः तं यज्ञं बर्हिषि प्रोक्षन् कुरुवः जातमद्गतः तेन देवा अयजन्त साधारितयश्चवे तस्माद्याज्ञा सर्वभूतः सम्प्रेतं त्रिभराजं पशुंसाश्चक्रेवायजानार्यामयाश्चमे तस्माद्या सर्वभूतऋषिः सामानि जज्ञिरे चनांसि जज्ञिरे तस्माद्जायतः ॐ परमस्तुभोजनं विसृजाय देवी नमस्तुते प्रतिगृह्यताम् तस्मादश्वा अजायत एकेशो भायानतः नावो अजज्ञिरे तस्माद्धाता अजावयः यत्पुरुषं यदनुः कनिहाय तत्परमुखनिमस्य कौ बाहुका अरूपाला उच्येते ब्राह्मणोऽस्य मुखमासी बाहुरादन्यहरिता Now we do Arti, Karpur Arti. Hari Om. Keep bringing it back. Om Sinjati Pari Sinjanto Sinjanti Munanti Ja Suraya Eva Dhuvai Vade Kimvanto Varati Kimvaha Chandanam Valyado Bhutam Kastuya Samambitam Karol Bhartanam Deva Grihana Parmeshwara Shivhanati Samba Sada Shivaya Namaha Karol Bhurtanate Chandananure Padam Samayami Om Ya Hariya Abhala Apushka Yasta Pushkini Brihaspati Prasutastanu Munchatva Bhumhansaha Aihiko Idam Haramya Deva Bhakta Prastam Yedve Sudha Pre Janmani Janmani Shri Bhagavate Samba Sada Shivaya Namaha Ridutnani Nivedayami Om Namah Shivaya Shubham Shubham Guru Guru Shivaya Namah Om Narayanaya Yojnaya Bhasmagaraya Maheshwaraya Vidyaya Vidyaya Digambaraya Tasmai Narayana Namah Shivaya Om Namah
श्रीशूलिका मानोभियारुद्रभामिनो धीरवीश्वरन्तः सदाभि स्वाहामहे श्रीसाम्ब सदाशिवाय नमः कर्पूरान्ते समर्पयामि दीपयामि ॐ नमः शिवाय ॐ सिञ्चति परिषिञ्चत्यो हिञ्जति पुनन्ति च सुराये ध्रुवे महेन्द्रो वदति किञ्चः ॐ चन्द्रमन्मयोद्भूतं कस्तूर्यादि समन्वितं करोर्वतनमं देव विहारपरेश्वर ॐ नमः शिवाय शुभं शुभं कुरु शिवाय नमो कर्पूरवाणं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवामि साहितं नमामि ॐ नमः शिवाय ॐ कर्पूरगानं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवामि साहितं नमामि ॐ नमः शिवाय शुभं शुभं कुरु शिवाय नमो कर्पूरगानं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवामि सहितं नमामि भवामि सहितं नमामि भस्मांगरागाय महेश्वराय नित्याय शुभ्राय तस्मै नकाराय नमः शिवाय ॐ कर्पूरगानं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवामि सहितं नमामि भवामि सहितं नमामि भवामि सहितं नमामि नमः शिवाय बोलिए महापति महादेव की जय। Now we offer ऋतु फल। ॐ इदं फलं मया देवं स्थापितं पुरस्तवं तेन मे सद्लवप्रे जन्मनि जन्मनि दक्षिण हरि ॐ हिरण्यगर्भा समवर्तताग्रे हेमबीजे विवावच अनंत पुण्य फल प्रदक्ष मे शांतिं प्रयच्छ मे नमः भगवते श्री सांब सदाशिवाय नमः कृताया पूजाया सात्पुण्याते द्रव्य दक्षिणां समर्पयामि। We'll take some rice and flowers. We'll chant 108 names of Lord Shiva. Every time I say Namaha, you offer, right? A little bit on the lingam. Okay? Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya.
Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Oh, again. Om Namah. One everybody. Om Namah Shivaya. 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 Dear devotees, when I start chanting the name of Lord Shiva, Bhagavan Sadashiv, we ask of Lord Shiva to be pleased with our puja. If there are any shortcomings, please forgive us for any shortcomings that have taken place today. As we pray to Bhagavan Sadashiv for his blessings. As we shower these flowers and rice, we ask of his blessings as we pray. Hari Om. Asya Shri Shivashtotara Shatanama Mantrasya Narayana Rishi Ashnushtuk Chandaha Shri Sadashivo Devata Gauri Uma Shakti Shri Samba Sadashivaya Priyate Ashtotara Shatanabhavihi Shiva Pujane Viniyogaha. Om Shivaya Namaha. Om Maheshwaraya Namaha. Om Shambhave Namaha. Om Pinakine Namaha. Om Shashishekharaya Namaha. Om Vamadevaya Namaha. Om Virupakshaya Namaha. Om Kapardine Namaha. Om Neelalohitaya Namaha. Om Shankaraya Namaha. Om Shulapanine Namaha. Om Khatvaginde Namaha. Om Vishnu Vallabhaya Namaha. Om Shivi Vishnaya Namaha. Om Ambikanathaya Namaha. Om Shrikhandaya Namaha. Om Bhaktavatsalaaya Namaha. Om Bhavaya Namaha. Om Sharvaya Namaha. Om Trilokeshaya Namaha. Om Shikhandaya Namaha. Om Shiva Priyaya Namaha. Om Ugraya Namaha. Om Kapaline Namaha. Om Kamare Namaha. Om Andhakasura Sudanaya Namaha. Om Gangadharaya Namaha. Om Lalatakshaya Namaha. Om Kalakalaya Namaha. Om Kripanidhaye Namaha. Om Bhimaya Namaha. Om Parshuhastaya Namaha. Om Mrigaparne Namaha. Om Jatadharaya Namaha. Om Kailasavasine Namaha. Om Kavichine Namaha. Om Katoraya Namaha. Om Tripurantakaya Namaha. Om Vrishankaya Namaha. Om Vrishabharudraya Namaha. Om Bhasmo Dhulita Vigrahaya Namaha. Om Samapriyaya Namaha. Om Swaramaya Namaha. Om Trayi Murtaye Namaha. Om Anishwaraya Namaha. Om Sarvagyaya Namaha. Om Paramatmane Namaha. Om Somalochanaya Namaha. Om Suryalochanaya Namaha. Om Agnilochanaaya Namaha. Om Haviryagyamaya Namaha. Om Somaya Namaha. Om Panchavakraya Namaha. Om Sadashivaya Namaha. Om Vishweshwaraya Namaha. Om Veerbhadraya Namaha. Om Gananathaya Namaha. Om Prajapataye Namaha. Om Hiranyaretase Namaha. Om Durdashaya Namaha. Om Girishaya Namaha. Om Girishaya Namaha. Om Anaghaya Namaha. Om Bhujanga Bhushanaya Namaha. Om Bhargaya Namaha. Om Giridhandine Namaha. Om Giripriyaya Namaha. Om Kritivasase Namaha. Om Purarataye Namaha. Om Bhagavate Namaha. Om Pramatadhipataye Namaha. Om Mrityunjaya Namaha. Om Sukshmatanave Namaha. Om Jagadvyapine Namaha. Om Jagat Gurue Namaha. Om Vyoma Keshaya Namaha. Om Mahasena Janakaya Namaha. Om Charu Vikramaya Namaha. Om Rudraya Namaha. Om Bhutapataye Namaha. Om Sthanapataye Namaha. Om Ahar Budhnaya Namaha. Om Digambaraya Namaha. Om Charu Vikramaya Namaha. Om Ashtamurtaye Namaha. Om Anekatmane Namaha. Om Satvikaya Namaha. Om Shuddha Vigrahaya Namaha. Om Shashvataya Namaha. Om Khandaparashave Namaha. Om
अज पाश विमोचकाय नमः, ओम मृडाय नमः, ओम पशुपतये नमः, ओम देवाय नमः, ओम महादेवाय नमः, ओम अव्ययाय नमः, ओम प्रभवे नमः, ओम पूषदन्तभिदे नमः, ओम अव्यग्राय नमः, ओम दक्षाध्वरहराय नमः, ओम हराय नमः, ओम भगनेत्रभिदे नमः, ओम अव्यक्ताय नमः, ओम सहस्राक्षाय नमः, ओम सहस्रपदे नमः, ओम अपर्वगप्राय नमः, ओम अनंताय नमः, ओम तारकाय नमः, ओम एवरीथिंग आउट, ओम परमेश्वराय नमः, ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिन्दं त्र्यंबकं दात् स्वाहा। हरि ओम नागेन्द्रहाराय त्रिलोचनाय भस्माकरागाय महेश्वराय नित्याश्रिताय दिगंबराय तस्मै नकाराय नमः शिवाय। बोलो उमापति महादेव की। We clasp our hands together, we close our eyes just before we enter into Havan. We will just before we enter into Havan, we clasp our hands together and we pray to Lord Shiva. Hari Om, dear devotees, we picture Lord Shiva in our mind, giving us our blessings, our darshan from doing this puja. Hari Om, Atma Tvam Girijamatihi Sahacharaha Pranaha Shariram Griham Pujate Vishayopabhogarachana Nidra Samadhi Stitaha Sanjaraha Padayoho Pradakshina Vidhiya Stotrani Sarvagiro Yadyat Karma Karomi Tatadakhilam Shambho Tavaradhanam Karacharana Kritam Vakayajam Karma Jamba Shravana Nayana Jamba Manasam Vaparadham Vitama Vihitamba Sarvabhetat Kshamaswa Jaya Jaya Karunabdhe Shri Mahadeva Shambho. Bole Shri Mahapati Mahadeva ki. We bow to Lord Shiva and let us all gather around the Havan Kund as we join in Havan. Take a palm leaf, flowers. Palm leaf and flower. Yeah. Give here. Let us all touch hands as we pray. We call upon Agni, the fire, to consecrate this puja. Agni is the mouth of God. We pray to Agni to manifest himself and take all the offerings and bestow blessings upon us. As we pray, we chant Om Agnaye Namaha. Hari Om Bahe Tam Pusham Surasura Suragana Deya Om Agnaye Bhyo Namo Namam Agni
दूतं पुरोदते हव्यवाहा उपब्रुवे श्री अग्नि जातवेदो नमः प्रेम से उसे अग्निदेवता की जय। लाइट फायर ओम ओम सर्व पाप हरं दिव्यं गांगेयं निर्मलं जमाच्छन्यमयादितं गृहाणा परमेश्वरं मनैसे स्वाहा। हरि ओम श्री प्रजापतये नमः स्वाहा। ओम अग्नये नमः स्वाहा। ओम इंद्राय नमः स्वाहा। ओम इंद्रादिदेवताय नमः स्वाहा। ओम वरुणाय नमः स्वाहा। ओम वायवे नमः स्वाहा। ओम सोमाय नमः स्वाहा। ओम भू स्वाहा। ओम भुवः स्वाहा। ओम स्वः स्वाहा। ओम श्री गणेशाय नमः स्वाहा। ओम धरती माताय नमः स्वाहा। ओम ह्रीं गौरी दुर्गाय देवी पट स्वाहा। ओम भूर्भुवस्वः सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो न प्रचोदयात् स्वाहा। ओम भूर्भुवस्वः सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि न प्रचोदयात् स्वाहा। ओम भूर्भुवस्वः सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि न प्रचोदयात् स्वाहा। ओम कलशेताय नमः स्वाहा। ओम मारुतेताय नमः स्वाहा। ओम कूलेताय नमः स्वाहा। ओम स्थानदेवताय नमः स्वाहा। ओम ग्रामदेवताय नमः स्वाहा। ओम क्षेत्रपालेताय नमः स्वाहा। ओम पक्षोपालेताय नमः स्वाहा। ओम दशोद्रिक्पालेताय नमः स्वाहा। ओम सर्वदेवे नमः स्वाहा। ओम सर्वदेवे नमः स्वाहा। ओम सर्वपितृ नमः स्वाहा। ओम नमो नारायणाय स्वाहा। ओम नमो नारायणाय स्वाहा। ओम नमो नारायणाय स्वाहा। ओम विष्णवे नमः स्वाहा। ओम नमः शिवाय स्वाहा। ओम ब्रह्मणे नमः स्वाहा। ओम रुद्राय नमः स्वाहा। ओम कालभैरवाय नमः स्वाहा। ओम ह्रीं दुर्गाय नमः स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीचंडिकाय नमः स्वाहा। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डाय च स्वाहा। ओम ग्लौं हुं क्लीं जुं सः ज्वालय ज्वालय ज्वल ज्वल प्रज्वल प्रज्वल ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डाय च ज्वल हम सम लक्षं फट् स्वाहा। ओम हम हनुमते रुद्रांकाय हुं फट् स्वाहा। ओम नमः कमलवासिन्यै स्वाहा। ओम सूर्याय नमः स्वाहा। ओम चंद्रमाय नमः स्वाहा। ओम मंगलाय नमः स्वाहा। ओम बुधाय नमः स्वाहा। ओम बृहस्पतये नमः स्वाहा। ओम शुक्राय नमः स्वाहा। ओम शनिश्चराय नमः स्वाहा। ओम रंगराह नमः स्वाहा। ओम कंकेतवे नमः स्वाहा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय स्वाहा। ओम नमो भगवते आंजनेयाय महाबलाय स्वाहा। ओम सीतारामचंद्राय नमः स्वाहा। ओम ऐं सरस्वते नमः स्वाहा। ओम श्री महालक्ष्मी माताय नमः स्वाहा। ओम नमः कमलावासिन्यै स्वाहा। ओम everyone take your guru mantras in your mind. If you don't have a guru mantra, chant Om Namah Shivaya for 5 times the fire. Om Guruve Namaha Swaha. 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 One more, and then you put the rest in a leaf. Get a leaf with a spiral and red string. Hari Om Sarvasvai Sarvasvabhyo Namo Namaha Swaha. Put the rest. Let us all stand as we join in the final offering. We ask of Agni Devata to bestow blessings upon us for doing puja to Lord Shiva. As we pray, we all chant. Om Purnamida Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate. Om Purna Ahuti Gum Shanti Swaha. Om Sarva Paparam Divyam Gangeyam Nirmam Jvachmanimyaditam Grihana Parmeshwaram. Flowers, find the fire east, west, north, south. Om Vanaspati Rasodbhuto Gandhakshavarmamarga Sarvadevonam Dhupoyam Pratigrihyatam. Everyone take blessings from head to toe, 3 times. Om Agni Jyoti Jyoti Agni Suryo Jyoti Jyoti Surya. Om Agnaye Namaha. Prem se Varshi Agni Devata ki jai. Now we'll join in Arti at this time. We'll take the diya, we'll do Arti. As we sing the Arti, let us all ring the bell. Anybody wants to join in Arti can also join in. Hari Om Ajam Chakriti Sanyuktam Vahinayo Chitanyam
दीपं ज्ञानदेवेशं त्रैलोक्यातिनिरापहम् ॐ जय शिव ओंकारा प्रभु हर शिव ओंकारा ब्रह्मा विष्णु सदाशिव ब्रह्मा विष्णु सदाशिव अर्धांगी धारा ओम जय शिव ओंकारा जय शिव ओंकारा प्रभु हर शिव ओंकारा ब्रह्मा विष्णु सदाशिव ब्रह्मा विष्णु सदाशिव अर्धांगी धारा ओम जय शिव ओंकारा एकानन चतुरानन पंचानन राजे स्वामी पंचानन राजे हंसासन गरुडासन हंसासन गरुडासन विश्ववाहन साजे ओम जय शिव ओंकारा दो भुज चार चतुर्भुज दश भुज तीसो हे स्वामी दश भुज में सोहे त्रिगुण रूप निरखते त्रिगुण रूप निरखते त्रिभुवन जन मोहे ओम जय शिव ओंकारा जय शिव ओंकारा प्रभु हर शिव ओंकारा ब्रह्मा विष्णु सदाशिव ब्रह्मा विष्णु सदाशिव अर्धांगी धारा ओम जय शिव ओंकारा अक्षमाला वनमाला मुंडमाला धारी स्वामी त्रिपुरारी कंसारी करमाला धारी ओम जय शिव ओंकारा श्वेतांबर पीतांबर बागंबर अंगे स्वामी सनकादिक गरुडादिक भूतादिक संगे ओम जय शिव ओंकारा जय शिव ओंकारा प्रभु हर शिव ओंकारा ब्रह्मा विष्णु सदाशिव ब्रह्मा विष्णु सदाशिव अर्धांगी धारा ओम जय शिव ओंकारा ब्रह्मा विष्णु सदाशिव जानत अविवेका स्वामी जानत विवेका मधुकैटभ दो मारे सुर भाई करे ओम जय त्रिगुण स्वामी जी की आरती जो कोई नर गावे स्वामी कहत शिवानंद मन वांछित फल पावे ओम जय शिव ओंकारा जय शिव ओंकारा प्रभु हर शिव ओंकारा ब्रह्मा विष्णु सदाशिव ब्रह्मा विष्णु सदाशिव अर्धांगी धारा ओम जय शिव ओंकारा ओम जय शिव ओंकारा ओम जय शिव ओंकारा हरे राम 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Rama Rama, Hare Hare, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare. Om Karpuragaram Karunavataram Sansarasaram Bhujagendraharam Sada Santam Hridayanavinde Bhavam Bhavani Sahitam Namami. O Lord, we pray to the form of Mother, Father, friend, and teacher. You're everything to us. We ask of guidance and protection as we pray. Bestow your blessings upon us as we have done. Should Abhishekam guide and protect us, O Lord, as we pray. Hari Om. Tvameva Mata Cha Pita Tvameva Tvameva Bandhu Shasaka Tvameva Tvameva Vidya Dravinam Tvameva Tvameva Sarvam Mama Deva Deva. Let us all bow down to the ground. We imagine we are bowing to the feet of God, and God is bestowing His choicest blessings upon each and every one of us as we pray. Hari Om. Mantrahinam Kriyahinam Bhaktihinam Janardanam Yat Pujitam Maya Deva Paripurnam Tadastu Me Papam Papakarmaham Papatma Papasambhava Trahimam Pundarikaksham Sarva Papa Haro Hari. Om Shiva Hare Shiva Rama Sake Prabhu Trivinata Panivarane Vibho Ajajaneshwar Yadav Pahima Shiva Hare Vijayam Kuru Me Bharam Pratidinam Kushalam Jai Mangalam. Bole Shrimapati Mahadev ki Jai. Shri Vishnu Bhagavan ki Jai. Shri Adi Shakti Mata ki Jai. प्रेम और शक्ति से बोले सत्य सनातन धर्म की Jai. जय. May God bless each and every one of you devotees. Sitaram. Jai Bajrang Bali. Okay, Islam.